تعالى وبركاته. Watukufu, ntsimtsahani mswamaha hata sababu ya ukamba rikarandrisa i video pvani, be connexion ika shinamna, donc iyo nde mana rayi reprene. Vavo na mpartage video, ile wananya ilio amba nde waka, wajue olo hadisi wani suive, ma wavendzo fikiri amba vale video yizia. Leo video yini watukufu, tsivenzelea niifanye, hasatan ha ukusudia wananyatru ilio amba yande wananyatru wa Ndzuwani. Ridje nani sidzana. Na urongowa baadhi za ntrongo zilio amba yani à l'heure actuelle, ndezo ilio amba yande zidjiro harumwa ya masiwa yatru. Watukufu, karitsorongowa na ikatsi nde ikweli. Wananyangu wa Ndzuwani, handani, nisimvosheleani marahaba, nene ika leo, tsihomo ukamba olo hadisi mnone, musujua mana intrini, ilio amba yani kamsuno, kamwanona vavo na vavo, harumwa mda ya quelques mois. Hata sababu ya ukamba yani rina ntrongo ilio amba yani risisifanya, iyo nde mana kamsirona vavo na vavo, morde halo ilio amba yani nde namwambiani, amba yani wakati wa zitrendwa, nde wajabe wakati ilio amba wakati wa mahadisi wisa ukomo. Watukufu ilio amba nde munangaliao. Watukufu ikao amba yande munvulishiao. Ilazimu wanirambiana zikweli jusqu'au bout. Nitsanta nabahishe leo wananyangu wa Ndzuwani. Waelewe huka amba yani zo ilio amba yani nde rizianshiwo. Na zo ilio amba yani nde razi hadisi taupara pvasa pvani. Maha na maha, mezi na mezi. Musizianshi leo à 100%, à 200% à l'heure. Na zitrongo zo pia, yani tsimwambiani zo, nanyu muzikia, nanyu muzifushidza. Vavo, keisina abudi, ne ikatsi nde wa mihumna hani sidzani, izo ilio amba yani nde rako zirongowa, na zo ilio amba yani nde muzianshiwo, na zo ilio amba yani nde muzonao. Mana wasi, yani wasi wakati kamba risambilwa ntrongo wasi kariamini ta mpaka ike amba riwone. Na wakati ikao amba riwono, c'est trop tard. Be ntsani mwambieni watukufu, amba rasaka isi trop tard, mana pvwaza hufanya, pvwana zilio amba za hurengeleza, pvwana zilio amba za hurendra. Watukufu, ntsani mwambieni rabuzi. Motsi pia yanyu. Amba yani, فأما بنعمة ربك فحدث. Wakati ikao amba yani mwanadamu avolwa neema, ilazimu ane airongowe, ilazimu ane aitowe hadisi. Ritawe ilfitna la wamama munafikin, ritawe na ilfitna la wawe ilio amba nde wafisidifu. Watukufu, i MPC ifanye hazi yayo, rangu wakati wo taupara pvasa pvani. La moindre des choses, isilazimu ani walo hadisi, wasi wa Ndzuwani rike ma reconnaissant. Na ikaka mwanamini, nikaka mwanivulishia, nikaka mwanidunga, harumwa zo ilio amba yani nde nako mwambiani zo nimwambioni zo taupara pvasa pvani. Amba hata sababu ya ukamba yani Shamsidini, Maafu, Ntringi ne Ibelea nda mwambiaoni zo, lo shwara lanyu. Wa imma hu, il est évident, amba wantru wangalie wajue ikweli. Wantru wajue wakubali zo ilio amba wantru ndo wazonao. Tsitsojua namwambiani, amba leo pvwa markabu tsi ile, isishuka pvani, mwanikanyisha, mwaja olo hadisi mwarongowa amba yani trambo kapvasi markabu ta wakati itsoka wamba imarkabu mwiwono iwaswili, ivo pvula we mtru aja ja arongowe jaono amba yani pvwa markabu tsi ile isishuka pvale, mwamini, yani mana vavo mdhulumu janibu, mufavorize janibu. Ze haki za Wandzuwani watukufu. Zoka zahe ntsi shidzi amba zirongolwa na Shamsidini Maafu. Ze haki za Wandzuwani watukufu. Kazahe ntsi shidzi amba isilazimu ani zirongolwe na Muhammad Bakar. Ze haki za Wandzuwani watukufu. Kazarongolwa amba zirongolwe na Ahmed Abdallah Sambi, zihaki za Wandzuwani, kazahentsiwa mtru makhsusu amba yani nde yalazimu ani azirongowe. Leo yi alana yatru ya pvasa pvanu ndrao nazo pvani, karisendra ya mouvement ya parti politique, ni MPC, ni RENIC, ni JUA. Watukufu, Indzuwani iremwa montsi, Indzuwani iparwa na shitiko, Indzuwani ifanyiwa masikini, Indzuwani irendwa shindru kashina maana. Na iyo nde juhudi yatru ikao amba risendra nayo. Tsi juhudi ya ukamba rizunguwe uprésident. Wala tsi juhudi ya ukamba rizunguwe yezi. Be juhudi yatru, nde ukombowa rabuzi shisiwa shatru, rikena uhuriya watru, ipvo wakati wo, wa maraiya wo ilo amba yani nde walio, wajuwa amba pvani ulo adzisi leo, isilazimu ani rangaliye umwana ilo amba yani nde atsorfayiwo Indzuwani, rijuwe rimhentsi, rimkidze mbeli. Watukufu, kabla rikamba yani tsangia harumwa maudhu mnofu, nisipvendzelea nimwambiyeni amba namna hane, amba ikamba wananyatru wa Ngazidja wakorira amba wasi wakutuzi, wakorira amba wasi watamadzi, wakorira amba wasi mapwere, wakorira ya madzina yontsi piya. Leo suala ilo ya madeni mdzisa unilo. Hali leo musuwakia wantru wawo ntsitongozo wasizirongowa? Lidjawabu la vavo la. Mtru afanya ihazi yo ndedeni, mtru afanya ihazi yo ndo mouvement wa MPC. Watukufu, nisipvendzelea nimwambiyeni amba kapvaka video zilo amba zakofanyiwa, wala kapvaka mraiya ilo amba akosubutu alagwe harumwa video, atowe ne isura yahe. Leo wantru piya wasifanya video en direct, watowa na sura zao, wajua wajideliya zihaki zao, mtru afanya ihazi yo ndedeni. Hali mtru afanya ihazi yo nde Ortega. Hali mtru afanya ihazi yo nde Mze Le Bolt. Hali mtru afanya ihazi yo nde Abdallah Agwa. Hali mtru afanya ihazi yo nde Musawi. Hali mtru afanya ihazi yo nde le négociateur, Hassan le négociateur. Hali mtru afanya ihazi yo nde Mohamed Saad El Arif. Basi ntsa nimwambiyeni olo adzisi risike wa hainifu, be wantru wafanya ihazi yo nde MPC. Watukufu, ilazima nirambiana zikwelu, ile pare zijilihana, wantru wazijue, zike harumwa maungo yatru, mana olo adzisi wasupvendze udala haraka. Leo kamusikia lidzina la uséparatisme. Leo kamusikia mtru atsoka uwontsi amba yani asirongowa Wandzuwani hau nayi. Watukufu, ntsa nimwambiyeni. Rirongowa wasi MPC, amba tsi haki Mndzuwani alawe Ndzuwani aende Ngazidja, awala Ufarantsa ashuke Ngazidja, amba sidja djazunguwe passeport, awa djazunguwe extrait de naissance, awa djazunguwe permis, awa djazunguwe ndrongo yangina. Awa alawe Ngazidja, Farantsa, ashuke Ngazidja, adja djadjipare na bagage mihenoni, zasalia azigarde, zasalia olo adzisi azivele harumwa markabu. Tsi haki mwana Mndzuwani alawe Ufarantsa wala uvangina ashuke Ngazidja, adja arenge loteli, awa alale mwendze, awa afanye zontsi za ufanya, be anshi Ngazidja mana kasina plasi ya urenga avion ashuke Ndzuwani. Zitrongozo rizilagua, wasi MPC rizirongowa, ata isiru kamba wananyatru wa Ngazidja wontsi piya wazijua leo wasizilagua. Donc, nazo piya uhadazi. Watukufu, rimi harumwa zi meeting, rirongowa amba nambahuwe opposition be opposition wanafiki. Opposition na ntrambo. Ilazimu ani jeunesse ikidzwe mbeli, na wantru washe wakidzwe mbeli. Introngo iyo iharaliwa, wanadamu kawaivulishia, isiru ukamba leo watukufu, wantru waende tawayelewa amba yani jeunesse, nde ya lazimu ani ikidzwe mbeli. Watukufu, rilaguwa wasi MPC, amba yani mbio za pouvoir izo tuzo, huzunguha parti politique, na hundra parti politique, na ufanya politiki siasa ndrani yo tsuyo. Mwana mraye ya Mndzuwani, khasatan, ilazimu anapare shahula, ilazimu anapare hazi, isilazimu analipvwe mwezi wa hifa, ilazimu anapare unono, isilazimu anapare éducation ya wana wahe, isilazimu ani pêche yende mbeli, isilazimu ani agriculture yende mbeli. Iyo nde message ikao amba yani wasi MPC, rako irongowa, ivo, na ikapvo ntrongo za siasa na politique, yike amba ulwatiti isija unyuma, mana économie ya hika umbeli, nde wakati itsoka amba yani wendza siasa, watsojua wafanye comptabilité yao. Zizo, nde zo ili amba yani MPC, akomwambiani zo watukufu. Watukufu, mana nimwambia zitrongo zo zontsi pia ina maana. Ye MPC, wairi wa Ndzuwani, wairi wa Ngazidja, wairi wa Mwali, wairi wantru wontsi pia amba wazo wakentsi pvanu pvamoja wahadisi wadze swara moja. MPC ndaja na lifikira lilo. MPC aja iri Wandzuwani wontsi pia. Na ma leader wa Wandzuwani mana mdjeridjeri rikentsi pvanu pvamoja. Rihadisi pvanu pvamoja, rikiliana pvanu pvamoja. Juwa pvuru hunu, wasalia wa pvuru hunu, ipartireni kili yaja yaripara. Donc, ntsani mwambieni watukufu, amba zitrongo zo zontsi pia MPC, ndakozifanya kwenda nazo mbio. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Ndzia ntrini nde ya lazimwani olwadisi, murongowe ntrambo, murambile ntrambo. MPC wahimi, warongowa djau amba isilazimu olwadisi, wantru waende harimwa confédération, mana iyo nde itsokaona maslaha harimwa intsi yatru. Président wa MPC ili amba yande aka harimwa zi micro, atraitewa amba waye mnafiki, atraitewa amba waye mkutuzi, atraitewa olwadisi amba iyo rêve, atraitewa zi qualité zontsi pia. Leo olwadisi umwendza masera ile ule amba nda korongola amba mwendza masera, leo wanadamu wengine hao wangia masera, yani watrende hao masera sasa wana uprésident wa MPC, kawasina ntrongo itsoko yo ntsamba wasilagwa, na ikatsi nde confédération, confédération, confédération. Na uzungwa mi solution, za ukamba olwadisi i confédération ni tswenda djedje. Tsihiri wanadamu amba namdjedje rikentsi pvanu pvamoja ribuwe dialogue. Donc leo olwadisi, wantru waifushidza, ata isiri ukamba yani Azali, isiri ukamba Bolero, isiri amba wantru wawontsi pia wakia i message iyo, waja wadza amba isilazimu wanu wantru waende harimwa assises, na wami tsimwambiani zo, wala kamwanamini, wala kamwavulisha, wala kamwakia. Naam, nayo nde kweli watukufu. Watukufu, sipvendza nimwambieni. Wandzuwani, leo risike wajinga. Wandzuwani, wao wantru ikao amba yani wantru wendza akili. Wandzuwani, wao wantru ikao amba yani wawana nkondro nyengi. Simvoshelani marahaba watukufu. Wakati ikao amba yani leo, kapvwasi mtru ili amba yani adungu apvwa harimwa i piège. Zo rimwambiani zo. Amba namzungwe pvanu mkentsi, alors que avant, rakomwambiani ukamba, narihime, ridafu Ndzuwani, narihime rike pvanu pvamoja. Narihime olwadisi rimtowe Azali Assoumani. Tsidja tsende wami président wa MPC no mouvement watru, rende tatpara pvahanu rielewa ukamba yani pvani tsi nde président Azali tsi nde lazimu ani atolwe, be mtru ya lazimu ani atolwe, harimwa Ndzuwani, bali ta harimwa Ngazidja na Mwali. Yani mtru ya lazimu ani atolwe nde système pourri, ili amba nde yarivinga rangu 1974, ata hupara imida yatru ini ya leo. Et changer aussi les hommes politiques, ili amba nde wari gouverner, wafanya semblant amba wako ri gouverner, ata hupara imida ya leo ini. Zitrongo zo zontsi pia, président wa MPC, amwambiani zo. Leo yende tepara wakati, lera rapara ze informations zatru, rajua no pvanu ili amba nde ritsaho rende, donc ridja rimwambiani amba calmos. Wandzuwani ka lazimu ani wahima, waremana nkondro. Wandzuwani ka lazimu ani wahima, wafanya violence. Be, i direction ili amba nde rairenga, Na i direction iliyo amba yande renda unayo, risenda droit à la confédération. Président wa MPC hadja rongoa, hadja na i confédération yo, parti Reniki ya Mohamed Bakari, wadja warenge kafadhalika wasendelea. Donc finalement, ridja ridjipara harumwa même longueur d'onde. Wasi na i parti Reniki. Watukufu, tsani mwambieni, amba Mndzuwani nda yendesao masiwa yale. Pindi iliyo amba yani Mndzuwani, kaparuhana harumwa masiwa yale, na zangina zitsomenyeha. Na iyo sûr, na ridjuwa amba iyo sûr et certain zitsomenyeha. Be pvani wakati ka wamba ulo tisi pvwa wanyawo wasalia iliyo amba, watsa wafanye wanyawo wamba wo wajinga, yani, wasi karitsuwalisha mana karisi wajinga, be rwazi risuangalia. Risuangalia na uwatunda, na upvani iliyo amba leo watsa warivinge. Watukufu wananyatru wa Ngazidja ulo tisi wahimi, washemeleza amba ulo tisi wasidailia Ahmed Abdallah Sambi. Wasidailia Docteur Salami. Wala wapvapvo, waende tawapara pvahanu warongoa djao namba, ilazimu wanu wa changer stratégie. Wadja wa changer stratégie warongoa amba wasidailia 2021. Na accords za Fomboni, iliyo amba yani zizo wazilaani rangu wakati zafanyiwa tawapara mida leo, wazilaani na ami na ihuambia ulo tisi na umwambiani, amba zizo ntrambo nde warifanyia uzo, nazo makri nde warifanyia uzo. Kama namini, leo ridja tarende ripara pvahanu ulo tisi amba ripvwa tournante. Wadja wangia amba rwasidailia tournante ya Wandzuwani. Watukufu ntsani mwambieni ulo tisi amba wadja amba wasidailia Wandzuwani na tournante. Hata wakati iliyo amba washindri hawaripva zidati za huripva na uzipva, na asira hiwangalia tarehi mojo para ridja ripara ntrini. Ridja ripara amba washindri handziani, ile raha iliyo amba warongoa ukamba ulo tisi, le 26 mai 2021, pvwaika pvua, pvwaika djua, yani Azali lazima nalawe ne gouvernement ya ivunge gouvernement ngina fanye élection. Nami tsimwambiani amba ndrongo ikaitso mkinisha, nanyu muzono, muzikia, na mke wantru iliyo amba ulo tisi, wantru wahu shukuria. Watukufu makati wadja djipara amba washindri ha, ntrini nde wadja waifanya. Wadja wahimi, wadja shemeleza gouvernement de transition. Wadja wahimi washemeleza gouvernement en exil. Tsimwambiani amba lilo fidjo la koka. Wala wasena mbio, wasimanipule ulo tisi rangu Wandzuwani, iliyo amba ndo wavingao, wasimanipule Wandzuwani iliyo amba ndo walio Mwali, walio Maore, wamanipule na Wandzuwani iliyo amba yani nde walio Farantsa. Watukufu Wandzuwani na watukufu wa Ngazidja. Samahani, be problème ya connexion. Watukufu, nisipvendza nimwambieni amba hali muzono. Zitrongo zo zontsi pia, est-ce que muzono amba yani zizo nde zarendesheha? Donc, ntsani mwambieni amba yani manipulation sur manipulation. Donc finalement, introngo iliyo amba yani yafanyishidzia harimwa zi gouvernement de transition zizo zontsi pia iliyo amba yani ndo wasifanyana harimwa i gouvernement en exil, warenge nde wananyawo wa Ngazidja wontsi pia wawatia pvapvo, wala kamwaona Wandzuwani harimwa zi manifestation zizo, wala kamwaona Wandzuwani ulo tisi harimwa zo iliyo amba yani nde wainda unazo. Donc, iyo alama ya zo iliyo amba yani nde namwambiani zo, hata upara pvasa pvanu. Watukufu, leo ulo tisi, tsidja tsambia yani i diaspora. Amba ne ikari tsarende ramshinde Azali ne gouvernement yahe, ilazima nirende ulo tisi na ikari tsa Ahmed Abdallah Sambi, na Mohamed Bakari na wantru wao washushwe harimwa i Komori. Yani, rende ambassade, rende siège ambassade. Tsambilwa kama fikira lo, ulo tisi fikira bovu. Lo tsi fikira lazima lifanyiwe. Tsidja tsimwambiani watukufu amba yani leo Ndzuwani katsudjuwa wandru waremana nkondo, wala Ndzuwani katsudjuwa wandru watadamu, parce que Ndzuwani wo tsi mudju ya yezi. Ho tsulo pvanu iliyo amba pvwaza ambassade, Ho tsi lo pvanu ili amba pvwayi diplomatie. Ho tsi lo pvanu ili amba pvwayi administration. Ho tsi lo pvanu ili amba ulwadisi, amba pvwa ntrongo ili amba yani si permettre, amba yani wantru wauwana amba dje watsaha pvindru seyezi. Munkanyisha, mtria fidjo amba ilazimu wanu Wandzuwani wahime. Rambiya Wandzuwani na Wandzuwani warikiya amba ka lazimu wane hima watadamu. Tsimwambiyani watukufu amba na ikao pvwa ntrongo wananyatru wa Ngazidja na waendo ndo wabaide Ngazidja, wa bloquer économie ya Ngazidja, wa bloquer administration, mana ho ndo pvanu Azali aliyo, ho ndo pvanu famiya iliyo na wanahe, ho ndo pvanu administration iliyo, ho ndo pvanu diplomatie iliyo, ho ndo pvanu ya mabiro yontsi piya yaliyo. Neka watsaha wamzie Azali Assoumani, ilazimu wani nde Ngazidja. Pvapvo watukufu, risiya harumwa maudhu mnofu. Handani ntsipvosheleya marahaba wananya wa Ngazidja ili amba wakiya i message ya u président wa i MPC. Nitsipvosheleya marahaba i jeunesse ya Ngazidja ili amba yande ya mabedja. Ntswapvosheleya marahaba pvo ili amba yani wavulishiya zo ili amba nde rakuwambiya be iyo ili amba yani ya mastaajabu. Nde wakati ikao amba leo wananyatru wa Ngazidja na mabedja nao piya warenge zitrongo ili amba yani ndo président wa i MPC, nde wasi mouvement wa i MPC, ikao amba yani nde razirongowa rangu wakati wo toupara pvasa pvani, wazirenge wasizirumiya na udjambiya amba zile zila wana wao. Na mke wantru wa kwelu, mrongowe olo hadisiya amba mwana Mndzuwani, nde ambani fikira, nde ambani staratibu, zili amba yani nde muzivinga toupara pvasa pvani. Donc, ntsimvoshelani marahaba, wananya mabedja, ikao amba yani mukiya izi message zatru ili amba nde raziveleha, na ihikima ili amba nde mwaifanya, ili amba yani mudjilawa mudjisacrifier, mushukuwa harumwa isiwa shanyu sha Ngazidja, mana mukiya i message ili amba nde namwambiyani, amba namduburiya haraka mwende mwakentsi Ngazidja, mwende mwadafu i Ngazidja, na naikaka musumtsa Azali lazima ni mumtowe haraka, parce que olo hadisi Ndzuwani isenda ike harumwa indépendance, Ndzuwani isenda ike harumwa autonomie large, Ndzuwani isenda yarenge uhuriya wayo, na Wamwali watsorenga uhuriya yao. Donc mzunguwe haraka ndziya za ukamba mwende mwahafadhwi Ngazidja, badi na ika mutsa mwende mwambeyo Azali Assoumani nde airume. Donc ntsimvoshelani marahaba, pvo ili amba yani mudungu zitrongo zizo. Pvo ili amba mduburiya mwende mwahuyi Ngazidja. Be na ika mlawa harumwa fikira ya ukamba mtsa mwende mwarenge yezi, mudje olo hadisi mdje mwitiye Ngazi, mdje mrenge na Ndzuwani na Mwali mwiparanyise pvanu pvamoja. Watukufu ntsimwambiyani olo hadisi amba musifanya fausse route. Parce que halo ili amba nde mudjipangao Ngazidja, mudjipangao siasa, nde halo mouvement wa i MPC ili amba yani nde halo adjipangao. Halo mpangao, nde halo mpangiliwao. Na photocopie, kaparo fanya na original. Donc wasi ili amba nde ramvelehani pvapvo. Mwakotsa murtiye harumwa i piège rende ndrauwa na wasi wa Ndzuwani. Donc ntsani mwambeni watukufu amba i piège, mwaka mwaritsimbiliya yo yimpara nde wanyu. Pvapvo namduburiya haraka, musauve nde Ngazidja yanyu. Be mutsahe mwakana fikira la ukamba mtsa mwende mwatini mwani mwakombowe Ndzuwani, au mwani mwakombowe Mwali, mana Ndzuwani idjipanga namna ili amba yandi ya lazimwani, idjedje yenshi harumwa i système confédéral ini, ili amba yani nde rairongowa. Wakati wali mwambiyeni pvo. Nambiya wananyangu wa Ndzuwani, mana i video ini tsirongowa mandjani hutubeli wananyangu wa Ndzuwani. Nitsaha niambiye wananyatru wo ili amba nde wa Ndzuwani. Ili amba wahimi wasapplaudisse mabedja. Na urongowa amba mabedja bravo, olo hadisi mtsuku wanyu mawatwani. Mfanya djedje ili amba yani mukentsi kamusuka mwenda mwapara Ngazidja mwasaidia, mana wanyu wa Ngazidja, yani daula ya Ngazidja, iyo nde daula mwidailiyao, be ntrambo kamsidailiya intérêt za Ndzuwani, mana djeli kamba mwakodailiya intérêt za Ndzuwani, ratsoka bari mononi. Ratsoka bari mkiyana harumwa zi appel ili amba nde rizirongowao. Donc wantru wasidjadja hada wa Ndzuwani tsena. Narambiana zikweli. Leo handzia ntrini, kamsibua matso yanyu na ankili yanyu mokh. Mwaurengeleza mwizi wa ankili. Mwamaizi. Hukamba Ahmed Abdallah Sambi afungwa le Ngazidja. Na mtru amfunga Mngazidja, ili amba uwo le président, ili amba dali ovavu. Makati Ahmed Abdallah Sambi alawa Farantsa ashuka Ngazidja, toute la population wala wanamva wa aéroport ya Hahaya. Ata isuku ili amba yade anda afungwa, dagoni hahe, wantru wale pia wambauha. Madjini ili amba kamsirengeleza mwizi wa ankili wanyu. Mohamed Bakari afungwa ina maha 13 kama parukia Mngazidja hima, arongoa amba vale vwa wantru ili amba watolwa mudji. Kamwawaona. Vwa Docteur Salami ikao amba yana afungwa Ndzuani. Na wasi wa Ndzuani rahentswa na mamilitaire na bunduki ndripvavu, amba wantru washinde wabuje. Kama parukia Mngazidja ahima arongoa amba vale Docteur Salami lazima ani walwa disi rende rambulie. Watukufu wa Ndzuani ili amba yande mwaplotiseo ya mabedja. Na uwambia wantru na ufanya appel amba rende randa wasaidia mabedja. Hama li ankili ha nguvu. Ntsani mwambieni walwa disi, nimfanyeni rafraîchissement ya zi événement. Makati ya 1997 Wandzuani wahima amba wakotsaha wadailie zi haki zao. Zili amba zika harimwa uvamoja wa masiwa. Mngazidja deni de mwamona. Ashuka Ndzuani aja arongoa amba vani rija risheja rimsaidieni. Mngazidja deni de mwamona. Ahima harimwa izi radio, au harimwa zi média, arongoa amba narende renda wasaidie Wandzuani wale, be au contraire. Wahimi warongoa amba wasi wa kutuzi, wale lamba yani trongo rako zidailia, rako dailia, mwana mlimizi apare zi haki zahe, ripare na lapitali ndjema, ripare na hazi ndjema, ripare na éducation ndjema, ripare na agriculture ndjema, ripare na autosuffisance alimentaire ndjema, ile mwana mkomori ajue aenshi fete. Trongo zo pia wazilala. Leo mabedja wasisifanya, donc isilazimu ani waplodisewa. Bal ta baadhi ya Wandzuani, ne zitrongo zizo wazireme. Leo handzia ntrini de mwahima amba msizidaidia. Lo suala la handra. Suala la vili watukufu. Risilale affaire ya Medina. Makati Wandzuani wahima amba wala wamba wasawa wane wamtowe Azali Assoumani na mizinga bwa, bwa, bwa. Hali rikia zi média zihimi, Wangazidja wahimi warongoa na rishuke rende rasaidie wananyatru betsa wale. Hali rikia Wangazidja warongoa amba narende rasaidie wananyatru ha mali. Hali rikia wananyatru Wangazidja ili amba de warongoa amba uvamoja unu, warongoa za unu kama narende rasaidie hazi nguvu. Donc, ntsani mwambieni walwa disi amba Mndzuani, wotsi mtwana, amba Mngazidja, aja arenge ya mafikira yatru, ayarumie, wakati wa vulawe, wahainifu wangina, wajojo wa entraîner Wandzuani, amba namuje, rende rasaidie Wangazidja, be wale de wananyatru. Neka kweli mtsaha mwasaidie na mshuke mwende mwende mwapare Ngazidja. Mwende mwende mwasaidie. Je ne dis pas amba zo ili amba wasifanya oyo tsi haki yao. Yo haki yao mana wasidailia zi haki za harimwa isiwa shao sha Ngazidja. Wasi Wandzuani lazima nirike vanu vamoja. Bersi jera jera hadana, randa rambia. Hali leo suala ili amba de nidjisa ulo. Na vavo ntsandise wananyatru wa FIDA. Hali makati Ndzuani a marche ya hima Ndzuani. Amba ilazimu wanu wafanye mabungilio na manifestation na ntrongo. Hali wananyatru wa Ngazidja warongoa amba narishuke Ndzuani rende rasaidie wananyatru wale. La, karawaona. Iswiri amba ntrongo raiwona, rona amba wananyatru wa Ndzuani waretewa, watulwa shivani, wabaliwa, wafanyiwa tapara pvasa pvani wananyatru wa Ndzuani, ili amba waharumwa izi pvataupara pvasa pvani. Hali riwono wananyatru wa Ngazidja amba wahimi, wadai amba Wandzuani wahime walawe, mauri halo wazifanya ulwatisi, na wani iliyo amba yani nde, na mabedja wa ili iliyo amba Shamu na Umoja uni iliyo amba nde waretewa wandru wabaliwa Shivani, amba wala wendo wazungu hata panafriki, wafanya libungilio lilo amba ilazimu wani walo hadisi alawe. Mana intrini ka wafanya zitrongo zizo, rangu wakati Sambi iliyo amba nde aretewa. Sambi ajuwa abuliwa vahani iliyo amba nde aliyo. Ndepvo iliyo amba ule mwana Shindzuani. Mana intrini ka wafanya zitrongo zizo na organisation iyo, walo hadisi wamlanseya Azali Assoumani, walo hadisi wamlanseya Azali Assoumani, yani ultimatum, walo hadisi Docteur Salami, na Lukman Badrani, na fanana wao, walo hadisi wabuliwe. Tsorongoa amba wakozorongoa harumwa zi manifestation. C'était pas suffisant par rapport na introngo iliyo amba yande yafanyishidziha. Zingazidja mfuka raison tsi pia ziparanya pvanu pvamoja. Mana intrini iliyo amba leo ulo hadisi leo wantru wanu wande tawashuko harumwa Ingazidja, wala kawasaretewa. Donc watukufu, nitsani mwambieni amba yani, Mndzuwani ndazunguhao pvamoja, Mndzuwani ndazunguhao ukwelu, Mndzuwani ndalaguo ukwelu, be ini viaji Mndzuwani aenyesa ye ankili yahe, Mndzuwani aenyesa ustawa wa ye ankili yahe, na zihikima yahe, azenyesa mbeli ze dunia mafia yontsi pia, amba yani oliya huka amba waija waheja wahe entraînewa, na umanipulewa, wahenda wahuwana nde wauna wao, na wananyatru wa Ngazidja, waiprofite idamu ya Wandzuwani, na uprofite idjanaza ya Wandzuwani, na wawe iliyo amba nde wafa harumwa ibahari ya Maore, wahenda wahijistaarabisha, wahenda wahirendani waiprofite situation ya harumwa masiwa, nitsani wambia amba introngo iyo yisa ikomo yisa itia fin. Donc leo, watukufu wananyatru wa Ngazidja. Zo iliyo amba nde mzonao Ngazidja. Na zo iliyo amba nde zitsodjao baada vavo. Zitsodjuwa amba yani zivingwa na wananyanyu, au wananyatru mabedjawani, ikao amba yani nde washuka Ngazidja. Yani ntsani mwambieni olo hadisi, amba zi athari ziliyo amba yani nde za Wandzuwani, na ijuhudi, na inkondro, na ihufa nyengi, na hububula, na haretewa, na hutula harumwa iziva, isilazimu ani mugute mwana shiteko olo hadisi, c'est que c'est la guerre. C'est que c'est olo hadisi la liberté. Be kamtsodja mwaija mwaheleshewa, harumwa izimeza zanyu, na harumwa sahani zanyu, mbuze mwahirongoa, amba pvale wasi wa kutuzi, mbuze mwahiribughudhu, ne mwahirenga zimali, na wana wanyu wahila mwendze, na zifaida zontsi pia za harumwa masiwa, mwahizirenga, mwahidjinafasisha, na Wandzuwani na Wamwali wahangamia. Donc leo, nsira. Wananyangu wa Ndzuwani. Amba inkondro yini iliyo amba nde ilo Ngazidja yini kaya mhusuni. Maore nde halo zo iliyo amba nde zakofanyiwa Ndzuwani kazaka husu wantru wa, kazaka husu wa Ngazidja. Na mafikira iliyo amba nde warumia upvapvo yaidi ya mafikira wakotsa warumiliyeyo, wasi radja ra warumiliyayo. Wasi radja ra wapvayo, wasi radja ra wamanipule, wangia harumwa izimbwana zao. Na wadjikombowe, au wasidjikombowe, yezi yale Ngazidja. Mtru ahilidza, nalarie. Mana intrini watukufu wa Ngazidja kawaima wambia wana wao. Wakati ikao amba olo hadisi, Ahmed Abdallah Sambi en 2016, akotsaha fakuwe olo hadisi turu ya Wamwali, Wamwali wahimi, hali Wangazidja waka wahimi, Wandzuwani wamwiri umwana wao, wamwambia amba lisha, umwana wao alishi, Azali adja arenge yezi. Mana intrini kawashuka, wala wamwambia mwana wao amba lawa vavo ulishe yezi yantru. Watukufu, nono azanyesa, olo hadisi anyesa, amba Ikoni olo hadisi, yani mwizwa, ule mtrini muzwa yezi. Una na zikufuli zao, na inotabilité yao. Ahasibu za Ngazidja mfukare harumwa ivideo ya yapvo zuzi na mwene mwangalie. Amba yani ngome kadha na ngome kadha na ngome kadha. Notabilité kadha na notabilité kadha na notabilité kadha. Alors que wananyatru wa Ngazidja, waja wauwa inotabilité ya Ndzuwani. Naam, wayuwa, harumwa période ya Ali Swalihi. Ribubula ritezwa sheri ola disi riretswa montsi, leo ile paru wajo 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 rigade. Na iyo nde ikweli nimwambianyo. Wananyangu wa Ndzuwani. Na mwende mwasome histoire mwijue. Na msome tarehi ya harimwa intsi yahatru mwijue. Itarehi ya harimwa intsi yahatru olo hadisi muhimu msirongoa hari mabedja. Dzina la mabedja lini lilawa havi? Watukufu, ntsaha nimwambieni amba dzina la mabedja lini, na zo ila amba ndeza pangwa, basi ntsaha nimwambieni olo hadisi amba nakaka rafanya attention rangu apvasa pvani. Basi zo zitsoripara wasi wa Ndzuwani, na zo zitsoripara wasi wa Mwali, zitsozidi mara alfu wa alfu wa alfeni, zizo ila amba nde Azali, ila amba nde azifanyao. Zo zitsoripara wasi wa Ndzuwani, na zo ila amba nde zitsoripara wasi wa Mwali, basi zitsozidi mara alfu wa alfu wa alfu wa alfu, zizo ila amba yande Ali Swalihi, ila amba yande aja zifanya Ndzuwani. Watukufu, nisipvendza nimwambieni pvo histoire ya mabedja. Ntsaha nimwambieni watukufu mwelewe ukamba yani, à un moment donné, pvuka wandru wakorongoa olo hadisi, mafe na mafane. Wandru wao, wao ndo waka aswili iliyo amba yani wako tarumu harimwa intsi yahatru. Donc finalement, introngo yakafanyishiha ntrini, wandru wao mafe na mafane. Wandru wao yani shingudja, shisho rongolwa mafaume. Donc zo nde zingazidja mfukare. Kabla ya zingazidja mfukare zizo, zikazanyisiha olo hadisi na ma chef de village na ma chef de famille. Ili amba waka waenedzewa na harimwa ingazidja yontsi pia yao. Zimilisi zili amba nde zaka zaformiwa vavo, zakorongolwa amba olo hadisi milisi ya mabedja. Mauri le halo olo hadisi leo Afghanistan rongoa amba yani mataliban. Wao ndo wakofanya olo hadisi izilwa, wao ndo wakodirije intsi yo. Donc finalement, pvuja pvuhidjiri conflit watukufu. Conflit yo ihidjiri baina ya wandru wao na wafalume wa Ndzuwani. Waja wareme nkondro wandru wao, finalement olo hadisi, wawanéantisse lijeshi lio amba nde lakorongolwa olo hadisi mabedja, yani lianéantissewa, na mtru ilio mazefu, ushefu wa mabedja aka vavo, aretewa avingwa Ndzuwani, anda afungwa Ndzuwani Shivani, yishiru ukamba yani afia Ndzuwani Shivani. Donc leo wana wani muwakia wamba mabedja, wani wadjipanga rangu wakati wo topara ileo yini, watsaha wajo wafanye vengeance ya Wandzuwani, amba ushefu wao anda ulawa nde Ndzuwani. Watukufu, ntsaha nimwambieni amba ya mabedja yayo mwakiao, wao wantru ili amba wasifanya hazi pvanu pvamoja, na iparti ya Ali Swalihi, wanu warongolwa wamba maswalihisti. Mana intrini, mana zigrupu zo zo mbili ziparanya pvanu pvamoja, amba isi lazima no wajo wadjivenger contre les Anjouanais, mana intrini, hata sibabu ya hukamba olo hadisi, yani wangazidja wasirongoa wadalamba Abasi Yusufu, nde amtowa Ali Swalihi ha marimbo, ivo mercenaire amua, waja wasikiliza amba pvale ole mwana Mndzuwani nde Ahmed Abdallah, nde amua Ali Swalihi, alors que Ali Swalihi akamdjeleza Ahmed Abdallah. Donc, ivengeance yo yapvo vavo, wantru wao wayili, mabedja na maswalihisti, waparanyiha pvanu pvamoja, amba ilazimu wani warenge yezi, harimwa ingazidja, watawaliya masiwa, watreshi nshirongolwa olo hadisi amba dynastie, waregeze wantru, harimwa iperiodi za mabedja, ikao amba yani, nde waka waswili wo, wajo wabubuwe pvasa ivo Wandzuwani, wavenger wana wao, wavenger olo hadisi, yani uresponsable wa mabedja. Na kamunikia dua zao, kamwanikia basi wananyangu Wandzuwani. Toku leo, aibu ndribwavu, ya ukamba leo olo hadisi, risila wamba ri rende rasaidie mabedja. Rende rasaidie ma ennemis de demain, wabuze wajo waruwe, wabuze wajo warangamidze, waise warongowe zanu kamba pvale olo hadisi, wasizungu wa daula haki. Watukufu, sipvendzelea nimwambieni. Mabedja yani muyaono harumwa zi manifestation, lo hadisi waka pvamoja na idaula ya haki. Waka pvamoja na opposition. Waka pvamoja na wantru wontsi pia, waka pvamoja na ifida. Waka pvamoja ulo hadisi, waka pvamoja ulo hadisi na Indzuwani Marshi. Waka pvamoja ulo hadisi na intini na Lijua. La. Yani c'est comme si, yani shilo amba, yani parachutewa, shishuku. Donc finalement, muza msona kamwe, amba isilazimu ani ulo hadisi, msona kamwe amba ilazimu ani muje mrenge, hadisi mareyo ulo hadisi, mwende nayo. Donc, ntsani mwambeni watukufu ulo hadisi, amba yani, kila mtru nadjiserve hahe, amdjeledze mnyawe. Kila mtru nadjiserve hahe, amlishe mnyawe, parce que leo ulo hadisi ntrongo kajilwa na markabu kwa ijua, pvo zuzi amba isenda pvanu fulani, mtru kalawa ulo hadisi wandra waipashia, kusijua i direction ya imarkabu yo, wala kusijua ntrongo itsoko yontsi. Donc finalement, ce qui se passe, mtru enda na ndraroro. Donc ntsani ambie wananyangu wa Ndzuwani, ili amba ndo wadja hafilishao, na urongoa amba wasidailia za haki za Wandzuwani, wanu ndo wazungu ipvanu, ulo hadisi wakentsi. Wantru wani karaona ilera Wandzuwani wako hima, karaona ilera Wandzuwani ili amba yani, nde wako djidailia, karaona ilera ulo hadisi Mohamed Djaffar ilera aulawa, karaona leo ulo hadisi ilera Ibrahim Halidi ili amba yani nde aulawa, karawakia warongoa amba pvale ulo hadisi Mohamed Bacar Dosara aretewa, abaliliwa, karawakia warongoa amba Nourdine Bourhane afungwa, karawakia warongoa amba fulani na fulani na fulani Wandzuwani wafungwa, be, rahimu wakia ulo hadisi, mastaajabu, wahimi mbio zao, mbio, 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 isilazimu ani ulo hadisi, wahafadhwi nde wana wa Wangazidja. Watukufu, karisi tsena wajinga, Wandzuwani karisi wajinga. Kila mtru nake hahe. Kila mtru nafanye zo ili amba yande za mlazimu ani. Wasiki kondro ya mabedja iyo tsi yatru. Leo watukufu ntsipvendzelea nimwambieni. Harumwa maudhui yangina, ikao amba yani ntsani mwambieni ulo hadisi amba leo zo ili amba le mzonao. Na mbwe ya matso yanyu mwiangalie pvete. Mtsopara amba yani ya mahadisi yani na i organisation yini amba hari mvwa mahadisi na dialogue itsaende yafanyiwe. Yini dialogue ya Wangazidja ili amba wasijua wazungu yezi, na place zao wajua wangamidze tsena Wandzuwani na Wamwali. Nanyu mtsu waona pia, watsoenda hoho. Watsokia amba wa pvamoja na Azali, wasizungwa solution pvanu pvamoja, wasizungwa négociation pvanu pvamoja, zizo watukufu mtsozona. Zizo mtsozona. Wangazidja wontsi pia watsoja waparenye pvanu pvamoja, wadjambia amba risizungwa les intérêts zatru za, risizungwa les intérêts zatru za Ngazidja. Na umwenyesani, amba yani wasizungwa intérêts za Ndzuwani. Rangu lini Mndzuwani aija idailiwa nkondo? Rangu lini Mndzuwani aidailiwa haki? Rangu lini Mndzuwani aidailiwa ulo hadisi, yani nguvu? Mndzuwani wayo djidailiana na stratégie zahe, na zintrongo zahe, halwelu yamba yani nde adjipangao. Raimwangalia ala alhaqiqa, leo risipara wantru, ikao amba yani wantru wao wontsi pia yao. Trongo waizungwa ontrini, wakiamba Mustafa Said Cheikh, ulo hadisi waye ndo président wa transition pia wala waye ndo wademiao kamwe. Raimukia leo ulo hadisi mabedja, wamdala kamwe nde Mustafa Said Cheikh, wala wadungu pia nde mabedja. Donc ça veut dire ulo hadisi, wantru wani wasizungwa profit zao, wasizungwa ulo hadisi ntrongo zili amba yani ça va pas. Donc ma al asafu shadid, leo ruono amba ripvwa na panafriki. Leo ulo hadisi, kamushindi mwarengeleza mzo ankili wanyu, mwarengeleza ya hikima yanyu, be lazima ni mwende mwazungu he mtogole. Mwende mwazungu he wantru ili amba ulo hadisi, wana zinkondro za wana Afriki wala kawashinda wazitowa, waje wajua mpara nde wanyu, muhimi mashwankwa mswabishia masama, alors que waswana nyanyu rikara kumwambia ni zola kamwazivudishia. Yani leo ulo hadisi mdjeni nde lazimani, fa wanyu wantru ntrini. Wanyu wantru ili amba kamna haya. Wanyu wantru ili amba kamfikiri. Wanyu wantru ili amba ilazimani mprofite bure. Wanyu wantru ili amba ilazimani mservewa. Wanyu wantru ili amba ulo hadisi kamshindri udjitowa fidia. Wanyu wantru ili amba ulo hadisi kamshindri ufanya ntrongo. Pvili ilo amba kamwafanyishidja mwadja mwatrendea maanidi, mwafanya na uhusuda, mwarema wale ilo amba ndo wamfanyani, mwarema umontsi. La. Tsimwambiani zo, watukufu. Tsimwambiani zo amba narende renda siège ambassade, kama nivurishia. Leo ulwadisi. Musadja mwantrelewa ulwadisi na mtogole, tsidzangu mule mtogole, tsidzangu mkongole. Mdja mwantrelewa na waye, amba haya narilawa rende na, wanyu kamshindru urenga décision wenyewe mpaka wandzwani wambeniyo, au mpaka wantru wadjeni, au mafrike wambeniyo, ata isiru kamba ulwadisi msirenga na iberamu ya multicolore mwende mwa mvihidze. Tchad problème ngapvo nde zilio ho. Ha? Côte d'Ivoire problème ngapvo nde zilio ho. Mali problème ngapvo nde zilio ho. Ndrongoo zo zontsi pia watukufu walwadisi, zizo kasimba na ankili, wala kasimba ni ndrongoo tsoko yontsi na hikma, ya ukamba ulwadisi si lazima ni wasirike mapatriote. Ridjuwa amba na wantru waimo défendre ndrongoo, wantru ukakonyo moja wai défendre, be kila mtru atsavinge hypocrisie, aende nayo, amdhuru mnyawe, ivo ulwadisi wakati wa para vire. Donc watukufu ntsani mwambieni, amba libungilo lafanyiwa Paris, pvo zuzi, amba lina na mapanafricain. Donc ntsani mwambieni amba ile aibu, kisha yo aibu, kisha aibu, thumma aibu. Harumwa mamili wa nusu, kamwashinda mwadjorganiser, kamwashinda mwafikana pvanu pvamoja, kamwashinda mwalagua lugha moja, kamwashinda mwaprécipiter zitrongo, be mlihidzana, muwana, mbubuana, mtezana sheri, mwibiana zimali, mwibiana zitrongo zontsi pia, mutriliana ufitina, leo mfikira amba mkongole, ndatsoja wamba sidjaja mwafadhini. Mkongole unu mana ntsi nkama muna lera ya Sambi amba ndafungwa na Docteur Salami na Mohamed Bakari. Mwana mwazungu wa pvanu pvamoja, waja wakentsi. Wajua amba wasideilia wana wao. Mana ntrini wanyu kamwe ima pvanu pvamoja montsi pia. Rarongwa mana rilishe ntrongo za yezi, rilishe na hypocrisie. Raparanye pvanu pvamoja ulwadisi, rafanye ntrongo ini. Mana ntrini mabedja wao, kawashuka kabla, wakati wa Ahmed Abdallah Sambi afungwa Ngazidja. Mana ntrini kawadjorganiser washuka. Donc watukufu, ndjaje nimwambieni ivo ifaraha ya mabedja. Mana wami, tsi nde ntsohadi wao. Wangina ndatsohadi wao. Na kakila ndunga wo katsohadiwa. Basi ntsani mwambieni faraha ya mabedja. Nimwambieni na ucommanditaire wahe. Ewa. Nisimwambieni faraha ya mabedja, nimwambieni na ucommanditaire wahe, yaani uresponsable wahe. Et réellement. Donc, ntsani mwambieni wandzwani mdjuwe hukamba leo. Mabedja yani wani wantru ilio amba wasifanya hazi pvamoja na mwananyatru ilio amba yani ndarongolwao Said Ahmed Abdillahi. Uwo mwananya ilio amba uwo nde uprésident wa iComores Alternative. Mtru uwo ulwadisi rangu wakati uwo, avant ya 2016, mtru uwo ulwadisi uwo nde ushefu wao, na uwo nde mtru ilio amba yani nde awavingao, na uwo nde mtru ilio amba yani nde arengao zidhwamana zahe. Na Ahmed Said Abdillahi unu, unu mwananya ilio amba unu mwana wa CRC, ikao amba wayifanya hazi na Azali Assoumani. Donc ntsani mwambieni watukufu. Amba yani leo mdje mwadja mwakentsi, mwahadiwa na mabedja, mwahadiwa na fulani, mwahadiwa na fulani, be wakati wa wisa uviri. Nyengi nde rizidjuwao, na nyengi nde rizirongowao, na nyengi nde karisizirongowa. Donc, leo, vous allez déshabiller Paul pour habiller, ulwadisi, Jacques. Kila mtru nakena harumwa isiwa shahe. Kila mtru narenge dhwamana harumwa isiwa shahe. Kila mtru nakena zidhwamana zahe. Wantru wasishaja hadiwa, wambilwa amba pvale kadha au kadha. Mwangalia équipe de foot, pvo zuzi pvani ulwadisi yale, mkia Mngazidja imi, arongoa amba yani i tournoi ya masiwa ulwadisi, yani i derby wa ulwadisi na wananyatru wa Ngazidja. Un seul tour nde yafanyiwa. I deuxième tour ulwadisi wa haraya, wabaliliana i coupe kamwe, amba wao ndo wapara i Coupe des Comores. Mkia mwananya Mngazidja hima, arongoa amba iyo ndrongo ilo amba kaifanyishidziha. Donc watukufu, narelewe hukamba ulwadisi, wakati kawamba yani wantru wakohadiwa, wisa uviri, na wakati wa zi manipulation zisa zipviri. Kila mtru olo hadisi na dailie hahe. Kila mtru na dailie zahe. Wakati wo nimwambieni amba yani, harumwa ihawa ikao amba yani nderiwo na uleo, ilazima nimdjuwe amba ihawa ilio, zi assises zizo, zilo amba nde zarongolwa amba nde zitsafanyiwe. Zo kazitsofanyiwa, wala kazitsorendeha, be na ika zisifanyiwa, zitsoenda nde harumwa i intérêt ya Wangazidja. Ainsi nisifanya appel ya wananyangu wa Ndzuwani. Amba yani, zo ilio amba yani nde mwananyatru Kais. Swalihi Kais ilio amba nde azirongoa. Zo nde zikwelu. Yani arongoa harumwa i video ya mwiso yahe. Arongoa djanu ukamba olo hadisi lifikira la ukamba wantru wa rassembleana, wantru wa Ndzuwani waparanye pvanu pvamoja. Lo tsi fikira ilio amba yani lo fikira lahe, be lo fikira ilio amba yani lidja na udjamaa. Nazo nde zikwelu. Donc mwananyatru Swalihi Kais zo ilio amba yani nde azirongoa harumwa intsi iyo pvapvo, harumwa i milieu iyo pvapvo, zo nde zikwelu. Yani zangina ilio amba nde azirongoa, izo zahe ça n'engage qu'à lui. Be zo ilio amba yani nde azirongoa zilio amba yani muttafaqun alayhi. Rotsi piya rafikiana nazo, nde zo ilio amba nde azirongoa. Ainsi je fais appel, je renouvelle l'appel. Ikao amba yani, nde nirongoa pvani, wala tsazi ya huirongoa rangu wakati wo to para pvasa pvani. Donc ntsani irevo. Wananyatru walidjua. Nire olo hadisi FIDA. Nitsani ire wananyatru olo hadisi waisoma. Ntsani ire parti RENIC. Nitsani ire kila organisation ya shindzuwani maude Ndzuwani en marche. Wantru wontsi piya, ilio amba wana ma représentants hunu Farantsa. Ridje olo hadisi ridje dje paranye pvanu pvamoja. Harimwa i Farantsa inu pvani, rikentsi shintru shimoja, rihadisi nde inamna ilio amba meso nde ritsona ura Ndzuwani, mana i chemin ya i confédération yisa i tracé ha. Mtru alio na fikira zangina, za ukamba atsa ende Ngazidja, au atsa djarenge Ndzuwani aipvele Ngazidja, yo problème yahe, be na ika djasibu amba uwo mwana wa shindzuwani, ilazimu ani wantru wazo waparanye pvanu pvamoja, walaguwe pvanu pvamoja, walaguwe djimoja. Donc ntsani rongowe. Rangu i parti ilio amba yani nde mtrini MDPC. Ntsani rongowe rangu i parti ilio amba nde NYEC. Ilio amba nde yavingwa na Yahya Salim. Na isoma ilio amba yani nde yavingwa olo hadisi na Anis Shamsidine. Wantru wontsi piya ilazimu ani dje paranye pvanu pvamoja. Rihadisi shindzuwani pvata. Rafikana namna ilio amba nde lazimu ani ridungamana. Ipvo wakati wo rilawe, rishike Maore, rende pare na wananyatru ilio amba ndo walio Maore. Rafikana ndzia moja, karitsi rafikana yezi, wala karitsi rafikana amba nde enda ndo pvula yezi, wala karitsi rafikana amba ritsi rende paranye pvanu pvamoja na mabedja, wala karitsi amba ritsi paranye pvanu pvamoja na organisation ya shingazidja, au organisation ya daula ya haki, au organisation ya opposition, risi lazima nirende rakentsi pvanu pvamoja, ridji programme, nde mna ya ukamba olo hadisi, ridje rihafadhwi ile Ndzuwani, na iyo ilio amba nde ritsoshira olo hadisi rifanya harumwa Ndzuwani, avant que ça soit trop tard, parce que gouvernement ya Azali, iyo yisa ishukumu ntsi, wantru wasenda harumwa confédération, ilazimu ani rifikiri, nde namna ya hwendese Ndzuwani, wakati itsoka olo hadisi, amba yani, umzwa yezi Ngazidja, wisa uhafadhwiwa na mabedja. Watukufu, ntsipvendze nimwambieni amba mabedja, namfahamu, namtahadhari. Namrenge Ngazidja yanyu, mudjiconsacré na Ngazidja. Be Ndzuwani halo muiwonao ya rwazi. Na halo ilio amba wasi ri rwazi. Yani rina zo ilio amba nde razipanga na zo ilio amba yani nde zisao rizitrenzi yani zwe zendeleye. Ainsi, kabla ya umalidza, nisifanya appel ya lijeshi ilio amba nde lilo Ngazidja, ya lijeshi ilio amba yani nde lilo Ndzuwani. Niwambia amba olo hadisi tsimwambia na umwambia amba ilazimu ani mkute muhedza nyi Ngazidja. Zo ilio amba nde muzona Ngazidja na mabedja, Nitsali mwambe namba zo kazitso ziya vavo nazo zitso continuer. Na wakati itso kamba zi continuer zisa. Vavo ntsipvendzelea nimwambie no lwadisi. Amba yani wanyu majeshi ilio amba nde mlo Ndzuwani. Vavo kamsina mfalume ilio amba simdirijeni. Wala kamsina dhwamana ilio amba simdirijeni. Be mtsodja mudjipare olwadisi amba Ndzuwani irengwa na madhwamana wa Ndzuwani. Donc finalement zi émeute na ikavu sidjiri émeute harimwa Ndzuwani, wasi karisi madhwamana yanyu. Donc urangu apvasa pvanu namdéserter mwe Ngazidja, namlawe harimwa isiwa sha Ndzuwani mwende Ngazidja, musilinde wakati itsoka wamba yani, ibahari idjundruha. Mwadja mwadjambia amba olwadisi mutsaha murihafadhwi, au tsaha rihafadhwiwe, be wakati wo olwadisi, la population, on peut pas la contrôler. Donc, ntsani mwambieni tout simplement. Amba yani, mtru anahanisidziwa, yani, un homme averti en vaut deux. Rimwambiani na umwambiani olwadisi, wala kamwakia mfanya mba ulo djerebu. Leo msona zidalili Ngazidja msona na pvwangina. Regi apvapvo risimwambiani. Watukufu wasi karisimlaviana wala karisimwambiani trongo tsoko yontsi. Watukufu na ika riketsi ruwazi ridjuwa mana ntsi ndraru wazi. Watukufu na ika président wa MPC azia olwadisi harimwa mezi na mezi olwadisi kalagwa wala kautubia litwaifa la Wandzuwani adjuwa imana ntsi ni ilio amba yande aruwazi. Donc, iyo na imbeni hikma. Iyo na imbeni olwadisi namna ya ukamba mrengeledze omwizi wa ankili wanyu. Wala tsi ezi tsi le rizungwao. Wala wasi tsi mabedja, wala karisi pvamodja na mabedja. Wala karitsona rangia harimwa nkondo ilio amba iyo kayarisiwa. Wakati kamba Wandzuwani wasuwana nkondo yao, karaparo na Mngazidja aingia be, au contraire, Mngazidja uwo ntrongo adjo ifanyao, waye udjo zungwa aripvule ngamani. Be waye ka raisi, waye hukamba adja adja zungwe zi intérêt azi profiter de waye weke waye. Ce temps-là est fini. Ce temps-là est fini. Leo musipara wantru ilio amba wahimi wasilagwa harimwa zi chaînes libres, walagwa harimwa zi internet, walagwa harimwa partout, wasilagwa confédération na système décentralisé, alors que pvo zuzi le rara kwe irongowa, wakorongowa amba ntrongo iyo kaitsoka possible. Na mwende mwende mwadjo organiser Ngazidja. Na mwende mwende mwadjo organiser Ngazidja be la confédération arrive, na ika kamusaha i confédération iyo, na mudjike hambali, we msizungwe ndzia ya ukamba mtsaha mdje mrenge wa Mwali, wamparanyise pvamodja be kamsidjuwa olwadisi i système ilio amba yande yapangwa baina ya wa Mwali na Wandzuwani. Donc, na ika mvendzelea mudjipare weke, mtsodjipara weke. Be, la confédération est tracée. Le chemin de la confédération est tracé. Et l'indépendance de l'île d'Anjouan, olwadisi, est visible. Donc, zo nde nakovendzelea nimwambieni leo, na ikapvo nafasi yangina, ritsomregeani wakati wangina, be risifanyana wajinga, wala risifanyana masusu. Leo ifedha itolwa Ikoni, alors que olwadisi, mketsi mwa ibughudhu Wandzuwani amba sina ndrawa ivolwa fedha. Mantsi nkamwaima mwaishemeledza. Mantsi nkamwaima mwairongowa ni za enveloppe zitolwa. La corruption leo, zo ilio amba yani, nde muzirongowao, zizo tsi haki, na zo ilio amba olwadisi nde muzifanyao, tsi haki, na wanyu msidjuwa amba tsi haki. Donc wananyatru Wandzuwani. Ilio amba yani mpoteya, mu égareya. Vous êtes assoiffés na ufikiri amba mtsoshinda olwadisi mu renverser système confédéral ilio amba ndetsa yendre. Mu renverser i système ilio amba ndetsa itulwe en faveur de la Grande Comore. Yani ntsani mwambieni olwadisi amba yani namregeze mwizi wa ankili wanyu mlishe ntrongo iyo, be kamtsoshinda mwaipara parce que yani mashini ipatsiwa ligari lilawa accélérateur ya midziwa. Donc ntsani mwambieni olwadisi amba leo hata lidzina lilio amba nde la Komori lene litsoshandjewa. Ndzuwa magamu, au mtru ilio amba na proposition yangina atsodja nayo. Hazi zo watukufu, nzipvendza namwambiani amba vive les îles de Ndzuwa Magamu, vive MPC et vive Anjouan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.